Jangan dong, nanti batuk. Masa makanan yang bisa bikin batuk? Bisa lah, nanti tersendat itu bisa batuk tahu tuh. Masa ya, Fer? Iya dong, kalau mau tahu lihat ini ya. Nah teman-teman, kalian sudah lihat video tadi kan? Nah dari video tadi saya akan menjelaskan tentang batuk. Teman-teman, batuk itu bukan merupakan suatu penyakit, tapi batuk itu merupakan suatu gejala yang dapat terjadi pada siapa saja, baik dalam kondisi sehat maupun dalam kondisi sakit. Batuk itu ada dua. Yang pertama ada jenis-jenis batuk berdasarkan kondisi yang dialami. Yang kedua ada jenis-jenis batuk berdasarkan lamanya atau durasi. Nah, yang pertama jenis-jenis batuk berdasarkan kondisi yang dialami. Yang pertama itu ada batuk produktif, di mana batuk produktif ini menghasilkan dahak atau mengeluarkan dahak. Yang kedua itu batuk tidak produktif, di mana batuk ini mengganggu istirahat kalian pada saat tidur. Jenis-jenis batuk berdasarkan lamanya atau durasinya. Yang pertama ada batuk akut, di mana batuk akut ini terjadi selama 2 minggu. Yang kedua ada batuk akut berkepanjangan, di mana batuk akut ini terjadi selama 2 sampai 4 minggu. Yang ketiga ada batuk kronis, di mana batuk kronis ini terjadi selama 4 sampai 8 minggu. Nah, yang terakhir ini ada batuk kronis menetap, di mana batuk kronis menetap ini terjadi lebih dari 8 minggu. Obat yang cocok untuk pengobatan batuk itu yang pertama ada antitusin, di mana obat antitusin ini bekerja untuk menekan radang batuk. Ada ekspektoran, di mana obat ekspektoran ini dapat menurunkan viskositas atau kekentalannya itu sehingga dahak itu mencair. Yang ketiga ada mukulitik, di mana obat mukulitik ini dapat mengencerkan dahak sehingga dahak itu lebih cair dan mudah dikeluarkan. Untuk obat antitusif biasa digunakan difenhidramine. Kalau obat ekspektoran itu biasa digunakan gliseril guaicorat, dan obat mukolitik itu biasa digunakan ambroxol. Gejala umum batuk itu yang pertama ada demam, menggigil, pusing, mual dan muntah, radang tenggorokan, dan lain-lainnya. Batuk itu biasanya itu karena infeksi virus, karena infeksi saluran pernafasan, alergi, karena menghirup udara luar. Di sini saya mempunyai suatu poster, di mana poster ini berisikan dengan etika batuk. Nah, etika batuk itu yang pertama itu ada tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu atau sapu tangan Anda. Yang kedua itu segera buang tisu yang Anda gunakan ke tempat sampah. Ketiga ini ada cuci tangan Anda menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci berbasis alkohol. Yang keempat itu selalu menggunakan masker. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat untuk kalian semuanya. Terima kasih.